Ben tekrar bir bakacağım. Bakalım bu sefer nasıl çıktı. İyi başlangıç varsa devam ediyoruz. Evet, intro girmiş araya. Bir şey değil. Onu sonra da keserim. Onu keseriz, yeniden düzenlerim sonradan. Tamam. Şu anda tamamdır. Evet, şu anda tamamdır. O diğerini sil, o olmamışsa sil o diğeri. Tabii, tabii. Hemen sileceğim biraz daha. Evet, tekrar hoş geldiniz bu akşam. İnternetin zayıftı, bir aksama oldu. Mahmut Bey, sağ olun, var olun. Burada yine bir hikaye anlatacağım. Hikaye öz dilimle anlatacağım. Anamın dili, babamın, Kazadın, halkımın diliyle anlatacağım. O hikaye Zaza toprağından iki tane kardeş arasındaki olan bir olayı anlatacağım. Buyurun, dinliyoruz. Ez vana Zaza TV rî zaf selamî kena, ayk Zaza TV di xeftêno, ayk şuxul keno, zemîna vana şandê şima weş bo, weş bê, manê weşêd bê, şima serkewtiş wazena. Vanî zemanê verê de yew Zaza beno, şono rehmet, di hebî gedê jê benî, yetîm manenî. Yew lacek do, yew zî keyna ya. Şo zeman, bê zeman, enî gedê û yetîm manenî, xişn benî, lacek di hebî qantiran xo rê gêno, tucarê keno. Tucarê keno, şaristan şaristan, sûk bi sûk gêreno. Ey keynek zî bere bere xişn bena, ya zî bena reşîd, pîl bena, bena 17-18 serre. Ey eno şono wexto tîcaretê keno, rojê beno malê xo roşeno, daşta yeno, yew zîyar vero vêreno, yew mezelî vero vêreno. Hewnêno ki yew tirbi ser o, eger yew sere wêra o, vano mi 20 heb mêrdim kîşta, ez 22 heban zî kişena. Ey ay tucar tira hewnêno, vano la, vano eno çi ecêb û gosirmet a. Vano merde û vano manê mezelî do, vano mi 20 heb kîşta, ez 22 heban zî kişena. Vano eno çi mêrdimo zalim o. Enî vêreno, vano wila ez nêvêrena, ez şona adir tanena, ay katî gêna veşnena, ez ê ey kena wel. Şono wêra manê zîyar de, manê mezel de adir taneno, ay katî gêno ser nano, katî veşneno û keno wel. Keno wel, ca verdano, enî şono, şono dey meraqê zî esto, gilana agêreno, yeno aya wel zî top keno, dekeno manê yew dismali, dekeno tonika xo, xo rê beno keye. Şono keye, dismal gêno, a girêbesta xo dekeno manê yew dolab de ronano. Manê dolab de ronano, ey wa jê zî no hazir kena, tay vana ez ko bigêra, hela vêna tay îsoto wirdî çin o, ez deka manê enî nonî wa tikî lezetê jê weş bo. Ey manê dolab ra gêrena, gêrena, hewnîna yew girêbest wêra de, a girêbest ra vana kî yew girêbest hanîka wêra. Girêbest ra vana, akena, vana wila eno îsot nîyo, eno sewbîna çî nîyo, eno ecêba çî yo, vano ena ez ko bigî hela ziwanê xo piro de hela veyna çî yo. Ey ziwanê xo dana piro, hewnêna hewayê herr ra, çî nîyo. Û tay ziwanê jarê di alûna jarê şono pîzê ja. Ay şono pîzê ja, keynek senîk ay wena, roj bi roj keynek pîzê ja xişn beno. Ey bira zî şono tucarê yeno, şono gêreno yeno, şono gêreno yeno, waya xo ra hewnêno, pîzê way verê vano belkî kîlo girot xişn bîya, tira weno pîzê way xişn beno. Vano waya mi, vano ha, vano bo ma lacê ma gedê filan kesî, vano ez şona gêrena yena, vano ecêba, vano şew yeno kê ma, ti yew rê wardina roşena, ti yew rê ra hes kena, eno pîzê to qey ana xişn bîyo? Way vana birayê mi ade kerdo, Allah corênî vana, Homay corênî vana, vana ez gedetê senî wa, van destê namheramî mi nêgunawo. Ey wexto ke ana vano, birayê înan keno, way çimkî zûrî nêkena. Ey la vano eno çi waya mi, eno to se kerdo, to çi werdo? Vano willa birayê mi, vano ez rojê gêre mi non ser na, ez dolabana hewna yew girêbest wêre bî. Vano a girêbest mi ake yew çî tede, vano mi ana ziwanê xwu da piro, vano ay roj û eno roj pîzê mi xişm beno. Lacek vano lo lo, vano wellahî vano sûcê min o. Vano aya herra naletlî mi erd kerd ronay, vano to girot ziwanê xwu daw piro ti hemle vejîya. Vano waya mi, vano ha, vano ma hadê xwu rê ewta ra wenî, ma xwu rê şîrûna melmetiko xerîb. Eka çandêna pey ko şar vajo şima bînc erdo, şar ko vajo nêza base, ko şar keran ver ma. Hadê ma xwu rê ewta ra wenî, ma şîr yewna sûk, yewna şaristan. Vana tamam. Serê sibayî beno eşyayê xwu top kenê, qantiranê xwu wenanê ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra xwu rê şonî yew şaristan, yew kuça de yew ban tewşenî, bano tule, wêra di manenê. Ey bira wêra zî dano piro gina ustor nanê xwu rê, qantiranê xwu rê ticaret keno. Ticaret keno, ey keynek her kişî rê pîze xişn beno, 9 aşmî û 10 rojê ja xedênî, cenêk xelisêna yew gede ano. Gede û lacên. Gede û lacên ana artık bira zano hîle kure ra ame. Ey şo zeman bê zeman eno gede roj bi roj xişn beno, heway gedan ney, heway mêrdimanê xişna hereketê jî esto. Quretê keno, qalanê xişna keno, gedo 4-5 serre wo. Ey gede nixalê xwu ra vano bawo, xal vano bawo ez pî to nîya, ez xalê to ya. O vano ney ti pî min î. Ey şo zeman bê zeman gede beno 1 serre, beno 2 serre, gede vano ez to rê yena tîcaret. Eno vano la, vano ti gedeyî, ti keyed vinde, guro gurê to nî, vano ez şona tîcaret, ez şima weye kena. Ney bawo vano şar badê to xapêneno, vano şar tehda to keno, ez yena. Çarneno nêçarneno ê reyde şono. Ha ewta ha wêra barê xwu wenanê şonî berê yew şaristanî ver, ma vajî şaristanê Derê Bekir o. Verê ma ziwanê Diyarbakir, Derê Bekir şonî wêra berê nayî girotew, berê bedenî girotew, eger zeftî ver vindetê. Enî enî şonî zere zeftî în tewşenî vanî bonî mi ra bonî. Kam cawo dûrî ya bêro, emrê qiralê ma wo, ma to benî hetê jê, qiralê ma di hey vatişan to ra vano. Eger ti ay vatişan nêerî ca, vano to dekeno heft zendîyan. Vano ti nî vano, he kam bêro vano ma beno. Ha vano ma qayîl nî to berî, vano feqet emrê padîşah mecbûr to berî. Ey vano wila şima zanê. Ê tucarê xwu ver şanenî benî, gedî ra vanî, vanî tu şo xan heta pî to yeno, xalê to. Gede vano ney, vano ez zî şona, vano tu şona huzurê qiralî, ez zî yena, hela qiral to ra vano se. Çarno nêçarno gede tira nêaxtêno, o pîya pîya şono huzurê qiralî. Qiral vano şima hamey erdî, vano e, vano bonî mi ra bonî, vano ez qiral a, ez zengîn a, vano eno şaristan pêro ê min o. Vano eno şaristan, vano kam bêro ewta, vano di hey vatişê mi estî. Vano ez îna vana. Vano eger nêzanî, vano ez înfînen zendîyan. Eno vano vaj. Vano ez qiral a, vano di hebî wezîrê mi estî, vano o zaf însanê mi esto, eşîra mi esta. Vano rojê ma şî roy Dîcle ver, vano ma hewnayê ke yew masewo neqs û neqs û xemilane yew heway gulan û edarekan manê aw ra şono yeno. Vano ma heme têde heyret mendî, ma ay masî ra hewnay. Vano mi cenîya xwu ra va hurma ti zî bê enî masî ra bewnî. Hela eno mase muhbetê jê çand weş o. Vano cenîya mi mi ra va kî, va bow, va axay mi, va ez nîna masî ra nêewnêna. Mase belkî nerîk yo. Ez tira bona fikrê mi bihermî û mi rî gune nusî. Va ez nîna. Va o, va wexto ke ana va, va mase wîya. Va mase çîrî wîya? Eno vano axay mi, vano da mase wîya û vano ez seka mase û da vano wîya û ez çi zana? Vano ti nêzanî, vano ê gênî xwu ver şanenî, vano berê dekê hefs. Ê benî dekenî hefs, eno gede vano, qral? Vano ha. Vano to pî mi ber deke hefs? Vano e. Vano ti çi qralo zalimî, cahîl, ti ecemî, vano. Ti çand zalimî? Ey qral hewnêno, gedî ra hewnêno, vano lîya, vano enî pîçî berê fînê, vano na. Vano teberkê wa şêro, vano kî serê jê bitewiştê, vano mi o zî dekerê zendîya. Vano bigê fînê teber wa şêro. Eno vano hedê to kewto, vano ti mi fînenî teber, vano ez şona. Vano ez gede nîya, vano ez 70 serre, 80 serre. Vano ez eno di rew yena dinya. Vano pî to zî heywan bi, heway to heywan bi. Cahîl bi, heway to cahîl bi, vano. Vano pî to zî embazê pî to ya. Vano pî to heywan bi, cahîl bi. Çî nêzanayne. Vano ti destê jê ver pîl bî, vano to ana heywan î. Ey wexto ke ana vano, qral dişmîş beno, vano pî mi namê jê çi bi? Vano pî to filan kes bi. Pî to heywan bi. Aqilê jê çinê bi. Namûsiz bi, vano. Vano ti çi zanî? Vano ez to rê vaja. Vano to qralîya, vano to ra pîlêr, vano yona birayê to bi. Vano birayê mi bi. Vano namê jê Îbrahîm bi? Vano e. Vano ay birayê to merd? Vano e, merd birayê mi. Vano çîrî merd? Vano vinde ez to rê vaja. Vano birayê to eno 30 ser over me. Ana ya? Vano e. Vano ez zana, vano ez mesajê to rê vaja. Vano pî to di hebî qanz û qulingî weye kerdê. Ay qanz û qulingî her zimistanî şonî berrî. Vano ombazê jîn daşta hamey firay şînê berrî. Vano ay qanza va axay mi, qiralê mi, ma zî vera de, ma zî bêrîya ay hera kerda, ma zî şonî. Ma wexto daşta hamey ma gilan soz dayn to, ma gilan yenî saraya to, ma yenî hetê to. Vano în soz da qiralî, vano în firay şî. Vano firay şî, vano ay guêra di mendî, zimistan qedîya kewt wesar, vano ay wurdî qanz û qulingî hamey gilana saray. Vano hamey saray, vano hamey huzurê qiralî, vano her yew yew dendik deke manê nikulê xo girote erd. Vano go qiralî ver di rona. Dendikê sayan vano di hebî erdî. Vano qiralî ay say girotî dekerdî erd. Dekerdî erd, vano ay say hêşîn bî, vano xişin bî, vano her yew yew saya weş girot. Vano saya weş girot, vano andik ay say weş bî, vano pî to, vano lajê xo ra zaf hes kerdê. Vano saya yew zehîrlî bî, saya yew zî vano wexto ke biwerdê, wazena ti aqilî bînê, ti yexter zî bînê, ti bînê çaresere. Vano pî to heywan bi, vano ayo saya girot, say nêsasnay, vano da lajê xo, lajê xo ra hes ke, vano birayê to we, vano birayê to merd. Vano birayê to merd, vano e. Ha. Vano mend saya bînê, vano saya bînê zî vano yew qantira şima bî. Qantir vano nêweş kewt bî, nêweş kewt bî, yextiyar bî, nişnenê bara vano. Vano hinî pî to nişnenê wekû. Vaz ku em min na sayo da lajê xo me, ez ku ena say zî bidena qantir wa qantir bim metrefan. Vano say senîk da qantir, vano qantir ciwan bî, hîr hîr bî, heme newe sankî ame bînegê xo newe ra ciwan bî. Vano pî to ay heywan bi, vano say nêsasnenê. Vano loma şima, aîle şima, vano pêro ehmeq a. Pî to zana ehmeq bi vano. Vano to ra ehmeqê yewna mêrdim esto. Vano ay kam o? Vano ay zî xalê min o. Ay ke şima mi ra vanî pî to esto ya. Vano ay zî xalê min o. O to ra ehmeqêr o. To ra ehmeqêr o? He, Allah Allah. Vano qey ti çi zanî ehmeq o? Vano bo mi ra bo. Vano eger ehmeq nêbînê. Vano o xo rê tucarî ra ameynê. Mezelî ser ra vêrd. Vano ez mezelî ser o, vano mi serê xo vet, vano nihay mi de, qederê mi de nuşte bi ez gere 42 mêrdiman bikişa. Vano emrê mi tamam bi ez merda, vano mi 20 heb kişt, vano 22 hebî mend. Vano hame mezelî vero gêra. Vano mi xo rê veydaynê ez, mi 20 heb kişta, mi 20 heb nêza çend hebî kiştî, mi veyndaynê. Vano ê meraq kerd, girot adir tane, serê mi girot veşna, vano ez kerda wel. Vano mi ra vêrd enî şi keye, vano tekrar meraq kerd vano ya, ehmeq o, heway to ehmeq o vano. Hame vano girot ez ay her top ke, girot be keye di rona, Vano maya mi zî yew çî gêre, yanlışlıkla vano giro deke fekê xwu, vano şiya pîzê ja û vano ya hemle vecay, vano hemlê ja temam bi, vano ez berda. Allah Allah, Allah Allah. Ka vano ana, vano ana wa, vano ti zaf ehmeq î. Ey vano pekî, vano tu enî heme vatî. Vano ay mase çîrî uya mase. Vano qey ti mi ra wa nêvano. Vano ez mase zî to ra vaja, vano tu zaf ehmeq yew însan, ez to ra vana. Vano vaje. Vano ay mase, vano ay mase cenîya to wîya. Çîrî cenîya mi wîya? Vano cenîya to namusiz bî. Vano ti înan nêkenî mi ra. Vano rojê cenîya xwu ra vaj kî, vaj ez şona cephe hetanî hîrê aşmî nîna. Moranê xwu zî bide. Vaj bütün yetkîya mi to da. O ma zî şîr dûrî ra ma bana bewnî, ma dûrbîyan dekî bela cenîya to seke. Vano wela eno zî yo aqilo weş o. Vano aqilo weş o tabî. Vano ti ehmeq î, ez to ra vana. Vano de hadê ma şêrî. Ene cenîya xwu ra vano, qral vano cenêkî, vano ha, vano ma şonî herb. Vano moranê mi zî bigî, wa yetkî mi zî to di bo. Ma şonî heta hîrê aşmî nîna. Vano yew gure bi, ti veynda wezîran dan, ti wezîran ra. Vano tamam. Enî senîk şonî, cenêk gêna, veynda dawulcî dana, zurnacî dana, veynda wirdî wezîran dana, her yew wezîrî zî 10 heb cenî jî. Gênî zerê keyî de cenêk kena serpêşe, dans kena, mînî etek pay kena, lî nena, tirkî vana, dana saz ro. Vano ti cenîya xwu veynenî? Vano he. Vano mase semedê ay way bûyaynî. Çimkî cenî vano ti xapênaynî, ti aldatmîş kerdinî vano. Vano hele tira bonî. Ey ra vano, ey vano ez seka? Vano willa ti se kenî ti zanî. Qederê mi di nuşte, ez gerek 22 heban bikişa. Vano bo yew wezîr û di hebî wezîrî. Her yew wezîr zî vano 10 hebî cenî jî estî. Vano wirdî wezîrî zî vano 22 hebî. Gerek ti 22 heban bikişî. Vano egere ti enî hemîne bikişî. Ey niha veyndano, qral veynda jîn dano, wezîran û cenîyanê jîn pîya kişeno. Vano bon bira, vano 40ê, vano qederê mi bi temam. Vano to cenîya xwu kişt, to tira fehm ke, to wezîranê xwu ra zî fehm ke. Vano eger qederê mi de 42 nêm zî bibînê, eno şa mi ra vanî pî mi esto ya, mi o zî kiştî, o zî ehmeq bi. Feqet vano ay çin o, emrê Allah, emrê Homay çin o vano. Semedê ay way vano ez nêşinay bikişa. Ey estanika ma ewta qedêna, estanika ma ewta de qedêna. Ez ewta gina yew rîca mi Zazanî esta. Ma bi ziwanê xwu rî wayirê bikî, ma kulturê xwu rî wayirê bikî, ma urf û edetê xwu rî wayirê bikî, ma însantîya xwu rî wayirê bikî, bo ziwanê ma qedêno, ma kê xwu Zazakî qalî nêkenî, ma heta key bendestê şarî bî. Eyro ma şon ez hameya dew ecêb o, ecêb a. Belkî ma qedîm yew halqî, ena dewa ma çand henzarî ser ewteya, gedê jîn de manê dew de kê xwu de tirkî qalî kenî. Ez eyro wira de ronîşte be yew cenî û yew lagede pêrê de şonî. E vana eka waya mi ti qey gedê xwu rê tirkî qalî kena. Ti zî duşminê Zazayan a. Şar pêro duşminê ma û ma zî duşminê xwu nî. Ma ziwanê şarî rê de qalî kenî. Ma bi urf û edetê şarî rey kenî. Ma bi cilanê şarî rey kenî. Ma teqlîdê şarî kenî. Wellahî ma rê eyb o. Wexto ke yew însan ziwanê jî ziwanê kê şerefê kê yo. Wexto ke ziwanê kê çinî bi kê estî, kê çinî kê qedetî. Semedê ay way ma ziwanê xwu rê wayirê kenî, ma Zazakî qalî kenî, ma kura bî ma Zazay. Înan bikî ez tena zî ma ez gilana Zazay. Ez ewta eno xatir şima rê wazena, eno 80 û eno 96 vîdeoyê min ê. Înşallah gedê Zaza siba wardenî derî wayirê kenî. Hadê ez vana şandê şima baş, xatir bê şima.